Assalamualaikum ini warahmatullah. Waalaikumsalam, jawaban yang berkah. Pada hari ini acara sungguh meriah. Banyak penonton hari ini ribuan jumlah. Ada nang badiri, ada nang duduk di tanah. Ada nang di panggung, ada nang di atas rumah. Ada nang bajilbab, ada nang bakupiah. Aja karudung biru bungas kaya Siti Badriah. Ulun hari ini handaklah badoa dahulu kepada Allah. Mudah-mudahan buhan pian yang hadir diberi rejeki nang berlimpah ruah. Nang lalakian dan juga bibinian, ulun doakan mudahan dapat bini bungas kaya Yuni Sarah. Nang balum kawin dan juga sudah kawin, mudahan bininya batambah. Batambah. Aduh, Said Jola doanya bagus sekali. Pina takurihing bebuhan laki-laki yang maaminakan berarti handak lagi bebini. Ulun sebagai binian kada menyetujui, apalagi handak berpoligami, kecuali orangnya sugih banyak harta gono gini, beisi mobil Hummer, beisi Lamborghini, beisi amas hibak selemari, duit datang sorang biar kada dicari. Apalagi nang kaya Said ini, amun kada bamadihin hanyar urang mambarii. Dibawa ke pasar kawa nukar gulali. Pina musti handak banyak babini. Kalau pina pian kena ulun sumpahi, ampun pian kada mau karas lagi. Karas lagi. Jangan khawatir lawan aku, Said Jola. Ampunku itu dipelihara. Nang topi hirang sudah maakuinya. Ampunku siap hari dijaga. Bila malam Kamis minum ramuan Madura. Bila malam Jumat minum akar rahwana. Bila malam Sabtu minum tangkur buhaya. Bila malam Minggu minum racun serangga. Pas hari Minggunya langsung meninggal dunia. Masalah pasangan inya bapandir hari ini, tentunya kalau mencari pasangan kita harus waspada. Bujur. Harus memilih dengan keyakinan kita. Karena di kampung ulun ini kejadian nyata. 18 tahun umur lalakiannya, 80 tahun umur babiniannya. Hari Minggu kawin, malam Senin meninggal dunia karena taisap tunun kadaluarsa. Luarsa, tapi kalau ulun mencari pasangan itu tidak sembarangan. Harus yang baik, jujur juga beriman. Harus yang taat itu kepada Tuhan. Kalau masalah suku tidak perlu itu dipersoalkan. Orang Jawa atau orang Medan, orang Jakarta atau orang Kalimantan. Itu sangat bagus asal jangan urang hutan. Urang hutan, wan. Pada hari ini seperti kita saksikan, Rangkaian acara resepsi perkawinan saudara M Amrullah M Hum, tentunya hari ini berwajah tampan. Juga Siti Rasidiah yang cantik rupawan. Tentunya banyak undangan yang datang. Kita semua tentu mendoakan semoga pengantin hidup berbahagia, juga tuntung pandang. Mudahan capat-capat dapat keturunan, anak yang soleh dan soleha, tentulah beriman, supaya meriah. Sekali lagi batapuk tangan. Tepuk tangan. Tak kenal kata orang maka tak cinta. Baiklah sekarang kami perkenalkan madihin kami bertiga. Nama saya Yuanda Tralala. Orangnya cantik mirip Gisel Anastasia. Kalau ulun namanya Said Jola, orangnya gagah ujar acil kerudung kuning, ulun mirip Aldebaran sinetron Ikatan Cinta. Kalau ulun Hendra Alam punya gelar, banyak masyarakat itu yang berkomentar, ulun gagah banar mirip banar Rizky Billar. Aduh, Abang Hendra hari ini kapedean, ibu-ibu di muka tatawa mandangarakan. Tapi Abang Hendra penampilan memang tampan. Coba pian lihat kada jauh lawan Shah Rukh Khan. Potongan muha itu memang sungguhlah tampan. Lihat dari awak mirip Ivan Gunawan. Lihat dari parut sungguh memalukan. Mirip maskot di Kalimantan Selatan. Nang biasa di hutan mirip banar bakantan. Wahai Said Jola, kamu luar biasa di hadapan para penonton, wani mahina unda. Banyak babinian hari ini jadi tatawa. Seharusnya Said ikam menyadarinya, kalau aku bakantan berarti ikam adingnya. Adingnya, tapi Said Jola ini memang lucu. Banyak disenangi oleh ibu-ibu. Ada yang berselfie, ada yang hendak berfoto. Tapi Said Jola ada kejadian lucu. Waktu inya bakamih di pohon jambu, baya ku intip mandi berhatiku. Ternyata burung Said masih balum babulu. Babulu. Aduh Yuanda, ikam ini samantang bungas langkar, samantang potongan mirip Jessica Iskandar. Tapi Yuanda, pernah semalam waktu di Anjir Pasar, kami bemalam Yuanda guring di kamar. Tapi waktu itu pas mati lampu ulun mancari sintar. Hahar mahahar ulun Allahu Akbar. Ulun hati itu langsung dada ulun mandibar. Ternyata Yuanda guring kada basalawar. Basalawar kanapa badua ini pina bakalahi? Dikira urang aku nang tuha kada mamadahi. Coba pian lihati nang badua ini, saikung nang kaya Doraemon, saikung kaya Hello Kitty. Hello Kitty. Awan. Tapi hari ini ulun handak manasihati. Kitty, gasan jua bibinian yang sudah belaki. Gasan pangantin jua wajib didangari, supaya pian itu nantinya disayangi suami, supaya laki himung lawan pian malihati. Bila laki datang kaina bulik bagawi, di muka pintu pian cium di tangan kanan, cium di tangan kiri. Langsung suruh duduk itulah di kursi. Sebagai istri nang baik, pian kawa harus itulah mangarti. Pian capat ka dapur, pian kautakan nasi. Bila kada baiwak, sangaakan iwak wadi, supaya laki pian takujul sakit gigi. Istri nang baik harus bisa mahimungi suami. Tampil cantik kewajiban istri, bawa bagincu pian bahabang pipi, batulis kaning mun kawa sampai ka dahi, bacalak mata jua dihirangi, apabila kurang hirang karikakan burit panci. Burit panci, nasihat Said hari ini ulun tambahi, supaya pian disayangi suami. Yang terpenting harus bisa mauruti. Tapi maurut hari ini ulun lajari. Yang pertama pian picik di dahi, urut ke bahu, urut kanan, urut kiri, turun ke parut, ke pusat, ke ari-ari, ke bawah sedikit, kira-kira dua jari. Di situ maurut sedikit pian lawasi. Tapi maurut pian harus hati-hati. Kalau pina salah urut, urut bungkah gumbili. Gumbili, nyaman haja sampian tatawaan. Kami di atas muntung babuihan. Mulai banyanyi kali ini bamadihinan. Tangan rasa singkal, pinggang karikupan. Nang jelas banar paluh kami kaluaran. Karena kipas angin panitia kada manyadiakan. Mohon maaf ulun hanya bagagayaan, tapi syukur-syukur kalau disediakan. Madihin akan terus berjalan supaya meriah, sekali lagi batapuk tangan. Tepuk tangan. Terima kasih sekali lagi kami sampaikan kepada itu tuan rumah yang telah mengundang, dan juga ucapan selamat tak lupa kami haturkan. Kedua mempelai mudahan ruhui rahayu dan juga tuntung pandang. Walaupun panas ini pinanya manggantang. Penonton gelisah pina banyak benaungan. Tapi kada papa madihinan, tapi taruskan. Kami berpantun sekali lagi bertapuk tangan. Burung garuda itu lambang negara, kalau burung cendrawasih dari Irian Jaya. Selamat berbahagia untuk mempelai berdua. Kita ucapkan selamat, mudahan hidup sejahtera. Kalau begitu ulun ingin bertanya, masalah burung pian bisa menjawabnya. Kalau burung cucarowo banyak di Pulau Jawa. Kalau burung perkutut merdu suaranya. Kalau burung bangau burung panjang bulunya. Kalau burung Abang Hendra nang kaya butul aqua. Benar sekalinya.